Halo bro, kita malam-malam pengen mandiin burung hasil pikat, oke? Ya. Sama Kirana sama Bang Ulis, oke. Bang Ulis lagi mandiin burung apa? Ini burung kolibri kelapa. Burung kolibri kelapa. Nah, ini burung kolibri kelapa bro. Ini kita dapat dari hasil pikat. Tadinya trotol masih kuning semua, sekarang lagi mabung dia udah mulai hitam palanya. Ya. Mandi biar segar, biar makin jinak. Nah ini juga nih kita bawa satu pikat juga nih. Ini katanya sih burung kerak basi. Kerak basi dia kebanyakan kelamaan di ituan, di centong jadinya basi. Nah ini perenjak lubut. Ya Bang Ulis ya. Perenjak lubut ini ya. Tuh. Oke, kelihatan perenjak lubut ini masih muda nih. Ini jantan juga nih, bunyi juga nih, udah bunyi. Nah, yang ini master nih. Ini burung langka nih kalau di sini. Ya, ini cipo Buntu cipo, tapi ekornya ekor hitam. Ya. Ini nggak ada yang punya di sini. Cuman kita doang boleh jebak. Itu juga beruntung ngakalinya sampai berapa lama Bang Ulis? 2 minggu baru kena. 2 mingguan. Ini 2 minggu Baru kena. ini. Nih. Burung spesial. Tipe ekor hitam yang belum pernah lihat nih. Besok siang-siang coba kita review gimana bentuknya ya. Ini pastinya tuh ekornya hitam. Masih banyak sebenarnya di atas burung, tapi ini dulu yang kita mandiin dikit-dikit. Oke bro. Bang Ulis ini dimandiin malam biar kenapa Bang Ulis? Biar cepat jinak. Biar cepet jinak bro. Nih biar cepet jinak dimandiin. Waduh, Biar nggak takut manusia dia. biar nggak takut orang, biar cepet jinak. Ini udah ngepur semua nih. Ini. Dasar. Kita mandiin dulu bro. Ini burung langka nih, jarang hidup kalau dapet ini tuh Kerak basi. kerak basi. Kalau spesialis buat jinakin burung liar nih Bang Ulis. Pokoknya burung apa juga hidup dah dipiara sama dia. Kecuali burung cabe-cabean ya. Mati mulu. Tapi sekarang kalau dapat burung cabe-cabean kita rilis aja. Kasihan. Soalnya Umurnya nggak kuat. umurnya pendek banget kalau dipiara. Oke. Cipo ekor hitam. Ini bro. Nah, Nih. Wah. Oke. ganteng dong ya. Iya sih ganteng. Ini udah gacor ini. Tapi siang udah bunyi mulu. Aku pengen pulang. Cipo ekor hitam deh. Lain kan satu nih, ada 3 lagi nih. Bro. 1, 2, 3, 4. Ini tipe biasa ini. Nah ini juga boleh pikat juga nih, tapi yang ini Ini biasa. ciponya cipo biasa. Cipo yang biasa teman-teman lihat di pasar-pasar burung. Nah ini nih teman piara nih. Ekornya kuning kan? Tuh. Beda sama ini nih. Nah. Ini udah jinak kalau yang ini nih. Udah gacor. Nah, ini juga udah bunyi sih tapi belum terlalu jinak kalau yang ini. Oke. Ekor hitam. Oke, semprot lagi. Udah nggak takut orang nih. Ada lagi nih bro. Ini namanya ciblek sawah nih, ciblek padi atau ciblek sawah nih. Kita dapat waktu itu jebak. Ini juga udah gacor banget nih di atas. Mantap, bersih. Nah teman-teman yang mau mandiin malam piaraannya burung, misalkan dari bahan, pastiin dulu burungnya tuh udah ngepur ya, udah ngepur dulu.
jangan main semprot-semprot aja malam, bukannya malah makin jinak, malah modar akhirnya. Akhirnya mati kalau belum ngepul. Pastiin dulu burungnya udah ngepur gitu, udah sehat baru mandiin, proses terapi mandi malam supaya makin jinak. Itu aja tips dari kita. Oke, biar sama-sama belajar. Oke bro.